Helo, Lauren Jones ydw I a dwi'n 24 oed. O ddydd i ddydd, dwi'n athrawes ysgol gynradd ac felly ar hyn o bryd yn gweithio o adref. Dwi'n aelod o glwb ffermwyr ifanc Llanwenog ac eleni fi yw cadeirydd y clwb. Felly, dwi wedi penderfynu gwirfoddoli ar rhan y clwb ac ar rhan y sir mwyn gallu rhannu enw da'r mudiad, ond yn bwysicach na hynny yw gallu rhoi rhywbeth nôl i'r gymuned, gan fod ni mor lwcus ar draws y flwyddyn yn derbyn cefnogaeth arbennig wrth y gymuned. Felly o'n i'n meddwl bydde fe'n rhywbeth arbennig i gallu rhoi rhywbeth nôl at y bobl yn y gymuned, gallu cefnogi nhw, ac mae'r teimlad na o gallu helpu rhywun a'r teimlad o werth hynny ar ôl helpu rhywun allan yn teimlad sbesial iawn. Ac yn fwy na hynny, dwi'n teimlo bod fi'n bersonol wedi gallu helpu pobl bydde ddim yn nabod fel petai gwaith y mudiad. Felly mae'n bwysig cael yr enw na allan yn y gymuned ac ehangu ar waith y mudiad. Mae fe wir yn deimlad arbennig bod ni na i helpu, achos mae fe'n cyfnod mor ansicr, mor anodd, a jyst gallu helpu tamed wrth mynd i siopa bwyd, casglu presgripsiwn, a jyst fod na ar gyfer sgwrs, chat. Dwi wir yn teimlo bod ni'n gwneud cysylltiadau arbennig o dda gyda'r pobl hynny sydd allan a angen help. Licen ni ar ran y clwb ac yn bersonol, diolch yn fawr iawn i Cafo am ddarparu'r sticeri ceir, y bathodynau a'r hand sanitisers ar gyfer ni fel mudiad i helpu ni wrth mynd allan o ddydd i ddydd i helpu'r gymuned. Mae fe'n ni wir yn gwerthfawrogi fe. Diolch yn fawr iawn i chi.